Oke guys, sekarang kita mau tes ya performa dari BB CYC yang 0,12 gram warna pink ini ya. Kita tes ke inbar yang baja ya. Jadi inbar baja ini paling sempit ya, imbarnya itu paling sempit. Jadi kita mau coba di imbar baja. Ini unitnya saya pakai Glock John Wick ya, Glock John Wick yang magazin. Nah, ini saya masukkan. Oh ya, sekalian juga informasi yang minat dengan Glock John Wick versi magazin ini, di lapak kita udah ada ya. Kita sekarang menggandeng partner ya untuk yang Glock John Wick ini yang versi magazin. Jadi kalau ada yang minat, harganya murah kok, cuma 350.000 aja ya, versi magazin warna hitam, full upgrade ya. Oke. Kita coba lolos nggak dia. Lumayan banyak saya ngisinya. Jarak berapa ya, segini aja ya, nggak usah jauh-jauh. Mundur lagi deh biar enak. Pas ya ke kertas target aja. Nah ya, sekalian cara kokang ya, saya mau ngasih tahu cara kokang untuk Glock John Wick ini yang magazin. Yaitu posisinya harus seperti ini ya. Ya, dia gravitasi, walaupun dia pakai magazin, dia sistemnya itu gravitasi sebenarnya ya. Jadi BB harus kita alirkan ke chambernya ya, laras chamber di sini ya. Di posisi kokang begini atau begini, turun. Pokoknya usahakan turun ke bawah ya. Kita coba ya. Target itu ya. Oke. Belum masuk. Oke. Cukup ya. Iya, berfungsi, nggak ada yang macet di inbar ya. Berarti untuk BB nya bagus ya, sangat-sangat presisi, setara sama 0,12 gram yang kuning, sama juga seperti 0,20 gram yang ke atas tuh ya. Jadi udah presisi. Oke, terus itu tadi juga informasi Glock John Wick, bisa diorder di lapak kita, Bukalapak ataupun Tokopedia. Produknya produk partner ya, jadi bukan kita yang ngerjain. Harganya murah, cuma 350.000 ya. Full upgrade, warna black ya. Oke, itu aja ya. Thank you.